macha masafi naende osiale riogo chinga kichigwenerete negera gwakurire gusiale riogo eri kanywa mabera asengenjo yokurinda umubiri. Asante sana Isaiah. Yes. Na mayane umubaso igogo itachinguru chiriogo na igago ke chinguru chiriogo Na mayane buno mobiso minta tebiru twakama. Abalimi abange banjite konyora macha yatereime babike pambume kwanyora nga macha ali ankamaliba. Akura chinguru chirio. No mugasekero okire kuchaka saa 4:30 guchigoro saa 5 saa 6 okonyora mugaso uri ochakire gusamba mono. Ekemerikiri yeito kialusiria macha ari obonyubori chinkoro chiri cyari guchikonywe elioge iri chisoime chichigoita chiebisiri. Elioge iri nanterera bosaiga okonyora rimarogo bimbura yature riogo ririaroka. Ndigo koraga asiere nkiya ase migondo yaito. Bono. All right. Igo bono umurimi otumeka rioge iri mambi. Rimirire gosemarogo bapi. Ekerense yakendre. What happens nkigego ja kiaba just in case yonyorenge riogo riri yakunire engozi y'omubere bw'omuremi ndibwate effect ende egarogi ari yakunire kimakosa labda ndibwate effect because buna tuliga mwanya bantu kero muntu akoreact kifiake chiala chinjiroro muntu naro konyora riri ya mukunire iga ochakire gwekoya maybe kwanyora ngobeira matundusi. That's why to advise umurimi obeka gloves obeka ne overall kabisa riogo rindi rionse kerao kuno n'umuntu gusibia ng'ombe no n'umuntu gusiara ubuyo mugondo ndio na batakire gwesoka igo. All right. Yes. Karokende umanyete ntubugate chingaki ao na bego to kumurimi ogorire riogo chakire ko mix buya kabisa na arange guchigosiara umwago chakire bono mbe onko gusere ngakiata kire ko kore riogo eri kiagera matana bo mubero konyora nga mbe ogo guta kabisa direction kia bwenda ko siare riogo maite ko sekera ko siara guchia sembe go gutakuruna rieko babuya ya ekere mbe koru asembe koru no nayo gutenena osiare guchia sembe guchi. Okay. Gekoro so gusiara in opposite direction iliogo rions pio konyora ngalira ndiro mubirogo chianga chirio bete chiabeire mbe iliogo lioko. Okay. So totakiri gusiara against mbeo ya uko okogenda ne direction iri embeire no uko gusiara guchi bono kerokende timanyetinga mbeo nchera nerera iruruki lioko kerokeno nyore bimeribire muino kere mbeire nchera nere mbeire ire riogo lirionyo liagure muina se bimeribire muino mpakeire itokoruka nge drift okonyora ngekere jirani ya smekire ndagera aina lioko buruga ni riogo liga titakirio gusiare kerembe ko gusamono yakore drift elio riri kuiruka ibimeli bichikonyora nga byachakire ko ligisa. All right. Asante sana. Manyete ruto ye no manyeta mangana bangina mono nabangina mbaro bagwetoma sana kanyana no bagusiara mario gaya nabangina mate nande nabe bukubwatekana na majukumu babwate kwanyoro usiarire riogo kare bwebiro chire na ando olio kare gukama linkora oranyorere gantara beka muno rosire na kadhalika tima thinkyo rasembia bangina abalemi kera ntubwata bangina abalemi biata bagutumika riogo ria drywood abangina baminto ngo basemianga ekero bagutumika riogo eriga ataragenda gukuna kende kionsi buna akurire gusiara riogo riri ako make sure osibie pambu yae keko gere pambu yenero agocha gutumika nandi chinga kichinde asibie pambu yae wiyanyi gache abugate sabuni na amache aisibi kabisa na ndonye kunyarika nabe ka amache aende bafu aisibi keko gere riogo rindi tigarita somobere yeah. Okay. Timanyeti nabori nga Justin kesi riogo ria gukunire ase risanguri yao ya gukunire riogo ria guitekeire mate tali bali mibonsi babwate gloves chimwateba tali bali mibonsi bakabwate no ne chiovaro bakobeka muri minarore bwango bande bali bakobeka no ne binyansa atanga tiganda iruruki riogo libunambu ngo kamanya ko genda guchimuinabu yonde nkanya muinabu ochikora asiarire riogo echwachwa elinde lirukire no lira magoro elinda magokondi kunete akego chakire kweyagia
inkia bwerete gokora just in case iriogo ria mukurire naki ekitogo advice abaremi baito ng'akera akoorire gosiara eriogo eri aise koba ogotumeka amache aisibi buya na esabuni tinkagereti ng'a nachi konyora omochando oyo in case karanyore ng'a mbanto mbari babwate chihalaji Ndio. igo ng'a tari ase eriogo ria drywood togokwanera riogo rinde rionsi naribe eriogo ria ebichuni igo omoremi tachi goteba ng'a drywood andakene ekabwate omochando oyo riogo rinde rionsi Okay. ekera atumekire akoorire akomake sure aisibi buya in case kara abase koigu ng'a kende kiagendereire nabakorora omonyaktari. alright Yeah. asante sana bono manyete ndaraira nase Isaya ntwakwana nere nsemeli entang'ani uraeresa sana ekero gotumeka eriogo ria drywood ntwakwana igoro y'ebipimo buna bigotumeka timanyeti aye ng'aki ora simplify ng'ana ekero gotumeka eriogo ria drywood egepimo manyete nabo konyora egepimo gianse kere mililita 200 ekine kigonyora egianse kwagorera eriogo lakini tobwati obwa mugondo bwata nomoke ng'aki orachokora ochake gopima maybe okonyora omonto abwate eka yemo ndi kwanyora abwate equote eka ase equote eka ng'aki rwanda gotumeka ring'ana Bono togoteba ng'a ase elita eyemo igekoenda eka eyemo enusu elita yaenda enusu eka nabo igekwota yaenda na epambu eyemo. okay Yeah. ng'aki okay ntara boriri borikara ngomenta kwara ganto egento ngomenta abo asa amariogo aitonsi buna ecompany ya Kenagro Supplies Limited yes ntobegete egepimo ororo iga ekero tokumegete chubeli igekumekera ongere korusi kopi negekumekere kingebwate chinumbers gete chirikire ng'a 10 20 mpaka 50 mils yes sometimes ingere konyora kerikire mpaka 60 mils naende riogo ria drywood 1 liter igekumekero kerikiaye gekumegete eke kebariri ndio imengerikire ime ng'a 50 na 75 yes ekero togotebia omoremi apime 200 mils na bagopima ase makeri ya 50 apime kane gose apime 75 kabere ama yakomenta 50 eyemo ndio eisane 200 mils okay ekero kwagorire eriogo eriga ria drywood no omogondo obwate oromoke twatebire enusu elita ekoenda chipambu ibere mpaka ibere na enusu yaani enusu elita ase enusu eka enusu eka yaita ase epambu ya 20 mils ogopima 200 mils igo tobasa gochikobeka eriogo egekumekera ekemo otebe ng'a eriogo rinde okogacha eriogo eribeka 200 mils erigotigara orikumeke buya origache naende tokoritereka inse kwaribeka asare igoro na riogo ritari gosareka eritigarete bona abu nkoboreri bori abu eriogo rekero kwaritumekire kwari kunoire for example kwagorire 200 mils chieriogo ria drywood igobwate equote eka tochene riatigaire around 3/4 chia riatigaire ng'akiri gokorega keng'ana rimanya go expire bono no ritumeka ndigo chigokora mirimo ase chubeli ntorigete chitariki chia expiry yakoba within 2 years kwagorire eriogo bono iga irigocha go expire by 2027 gose 2028 kwaritumekire riatigaire eriogo eriga rikumeke buya kabisa oribeka asare igoro lakini toribeka ironga ase ribererere naende toribeka inse ase obokendu bore okoribeka buna egetangora igoro gari ase ribererere igato na obokendu bore igato okay togoteba ng'a cool dry place yes bono nabo rikobera emwaka oyomo riganyete naende season ende gose emetinyi 7 riganyete season ende gocha kuburugera Isaya gwatebire eriogo riribe kwigetangora igoro nabana tubwate bono iga nabana bakarakari sana just in case nyoro mwana gakanyege iriga gasibire ng'akigata kere gokorwa eriogo ng'akirire dangerous yang'ana okay egetangora igoro ari ekero nateba egetangora nkonyora ore ntobwate enyomba esito yes torosti ebitangora rinde ase tokwagia ebinto bito esito erio onyefungete kabisa alright onyerogete ogotara na ekefungu ogosoka ebegete ase ayo omonye nomanyete naende
iliogeria karoli atigaira abalimi abange mbali bawo chababike kabati masto kubika endagera asto kubika buna magina ye chingoke karo chia bekire gatenenda no akabungete na nyora kugacha ya tatakiri ali okay itakeiro bika asal separate inyombe sto asal separate chisaiganchiro konyoranga abantu batamenyeti orro yes use nyomba ye ng'ombe rosia gakabati gali gabuya kabisa ugusiekere ebintu byago by'oburimi okay asante sana Ruth yes ngakira isia ngana bono konyore rioge ria drywood baminto murimi gara chata re kilomita irenga goje kuliriki ngakire borora ngana ngotukarira nge gose goika muchiko toroseria oda kurwa se company tuje kulinyora ga mashinani elioge liga okogenda agrovet yende yonsirang'e naye okay obatebiga kontagete eliogo likurukunga drywood liriri goita likongiro lyaite nyambi negento nkere gechandete abantu baito gekorokwa ekeyonga drywood nere gukura gekorokuna ki ekeyongo aisa rugotelietelio yes agagi alikwana ekeyongo tokoro kasumo nubuge songe striker weed ekeyongo that's very serious ngagi yakorekana keyonge kio konyoranga na kantu giteka ekero gwakanyorire mugondo yes tokomanyang'anga kore ebikone gagokora na kantu gitega komera kabwate ebiu getebia sana bire pink. Sasa umenifanya nimejua kabisa. Alafu kama nyakuranda tata kakuranda nzika kava pi. Igo. Gago na komesa mesora karedi getonerete. Oiseko kanyara mugondo na bora abaiseko karusio uchiko simeka se compound buna mauka. Okay. Lakini kalina gantu kale very dangerous. Kero gwa kanyorire gatigari gakirio kali drywood na lirio kali gukura. Ekeyongo. Yeah. I think nitafanya utafiti nijue tena elietelie ekeyongo ngairi aruete. Kuwate kana mema. So nabokwate banga agrovet elia raso muri miari mbarabaria na bakonyo eliogeri. Abakonyo eliogeri atali nyoreti abagwa kesimia sechinambe cheito toba etaba. Ekera to make sure nga amani olio koni abu twamobeke iresto ya malio gayo. Ina ere gasi yaito. Kero kero bono naro kubori ngaki bono ntake goikere company ya Kenagro nitake gukona ne company ya Kenagro ngakinda akwane nabo bisa be company ya Maseyemo ekero umulimi akonya kuborira iswali elio chinambe chika cheito kachinyorire gwetere radio yaito ya Kiss FM 94.1 enkayo mugusi yes ekero mukonya kuirukia amatangasa ya igatigali kenambe yense alright angakire simi usakire rutu mobiso minto tokobwatera nere esimi goto ikereire eye maseyemo wono wakire simi onyorire rutu wakire simi kero kendo onyorira Isaya na mulimi nakaruka rikorongorogoraria utageta Isaya agende baka mugondo boli araranga ki mugondo ayore arore gosenga nubwendere to gosiarirwa drywood ngaki kuja gwakara no iko gose ejuneri gastoko kora ngokora tulegen tukurunga farm visit twakora farmers training wetera chitundu bali echimene byombe biri babwate twabatarira mugondo twabasemi kabisa ekemelikia wonki ndio kiretagete ni umugondo ona kyotagete onyoreri gasarire igoro wano mongina naro getingete bwetingete rukini alika oro mulimi giata bono ngagete utagete kogenda guchikugureria ogoria drywood na endo yonde naro utagete ngaki kanga bako bisabu mbai kaga somo gondone ngaki moko kwa transport ngaki mwamanya kugenda rogo ze mwiro verity bune company ya ntwiro verity bune company ekero mulimi yakire ubuno bokorere to kumoira gusa ndiko chikumusaba besende ngabikige pigipigi amafuta usenge transport ngoiranira ntubwate chiruti program to kubeka kire week okonyanganye week tole side ya Nyamira gochies kimurugoro weekend to achire gochinyamira mata li korongo buna wate abamiruka weekend to asoire Kisi to asoire gochuyugis gutarira bale baito. Alright, asante sana bwana Isaya. Asante sana Madam Ruth kwa sababu mwarura maere sama ya sana. Motegere linye gotubwate te biyakero kenda bora botware ribori asema mbiye
na bogo twakire simega se studio steka chinke tubwataiga 0796988630 wangina bwatera bona bagaka 0706181822 SMS yitegere 0791088922 onye kubwatera ibuli na bogo twakire simega se studio ye maseyemo elinde onyale ko bagokubulira ibuli via ekero togenderete chinkwanechi yemo aseyemo kuroiga ase studio kahete biro bikominyoka sana de doro sento nyori simibere umanye kogenderera usenko wataka ntogo chuti abuo igendo kende na recommenda ekero intubune company ya Kenagro Suppliers yes abantu mbali toko wakinabo keri lyogi liga likuru Nairobi ndio ndiguru Nairobi direct richa somulemi ndubwachi distributor gatiga iga ndio distributor chito kisiga iga ndubwate Josemo Agrovet ndio ndubwate Nokemo Agrovet ndubwate Green Agro ndio ndubwate na Farm Care ilinya koe mate okay echine chi distributor chito chiko be kama na Josina Kikeroka na na Ronaki Ronaki ugosirire korona bwate bani mutu ya mukono mwanga so toko bwate nere azoire baso bwango kirigoli simono yotagete konyole bindinga yara binyole into bwate branch ya Josemo ile Kiligoris yes all right asante sana tumanye tinga ne branch ya Josemo ile Keroka yes no barali na Justina Agrovet oropost Nyamira police station madana ndekero musubati yakukona bantu bakwamini kera basubati bamaite kuchochonia besa sana ile lyogelio likaliko kurujiba sinyinge bono na ndenga kimoko manage amagoli igegero maite kitamboliru Nairobi risoe gosenaze distributor kalika ze ali mate ya Agrovet karali yakwerende ogemboroche nabo konyora ngoni gulire nga kimoko manage amagoli amaye lyogo buneliga yabaraise somulimi amangana ya magoli ntobwate buna bono example akero igulite mitumba yao ndio nonya turusetie kampuni yemo tingocha gukumane chibunana kyoko nchanga chao ndio nayo bwate lichibu obwangu bwao kole bwangoro si profit yanke gusenene na ndo chikoi so amangana ya ligoli asa Agrovet ya chire gatebi otebi guli mebiria musinyire ndio analia kondi kibona se nambe yana gusomwa ofisa twaso ime ko negotiate ligoli ne stockist gose distributor onyora se ligoli rigia igona no gwate chinguru chiko chikomokonya alia akonya kaga soko nyora omwese moka in terms of price abo nimbwata chingo all right asante sana tietu bade comment ko ngende kemo nale gukolera ekero twakorire kurwa si distributor chiga ndio chi Agrovet chibono chirasi chi center chito buna Nyamache Mugonga Kenyenya Nyamira anywhere as a center chi Agrovet nchiroro bibago chabaso si ebinte bikorweno kem koru Josemo koru Green Agro baira bachi kubekera babekali eduka obokorri bwabange no mulimi all right babeka si Agrovet chiabo chire mashinani yes na kitoko teli mulimi nga Agrovet ende yonsi range naye all right yendo nyole lyoge rikoro ku dryweed okole likongiro korwa somugondo na lirikoro ku wandering jew bali ni abanke bakwenda babunga likongiro barutangira gose barutaroche ubu noboto bukuru umugondo abande batinde kanse ugutindeka kolimbia gekwa noboto bukwire ni asumugondo all right asante sana chukua simu 2-3 tumalize haya mazungumzo moja kwa moja tuogere simiga igeye maseyemo chinamba na chechu nkalimo gusi halo kai oyo chire nkalimo gusi halo yento bwata ine ya halo right onera kichana mukalimu kurugaiga mosocho kanali tungese sa asobwango liboliriawo asobwango ejeterie ekeyongo erikuru kwe kenyonga gose keyongo ekyagera nigo ge konyonga chi endagera bona mbona nabo bagukweresa kurwaiga se studio na utagete kubulira na ndo ibwira nili kwata marieta yo konyonga ono nari kubulira yes ekwaciareire erioge erio asugwatagete ko burugere bintu gosoko kore bintu amatukare ga agokoro kameze kujanga kure masa yo kerwaciareire all right asante sana kijana mkali mkarimu chukue nyingine hapa hello
Ninya kayanga. Yes. Akwenda manda bijara ndare ko mumura na ibisenya singo kwana abantu banya gutama kata ikorigero limaga gukatare ko mumura ndijamana. Ai mosinini. Tuagiro kwa ile ndo to kwa ile gate ayeto bwa tiboria serio geli. Ikabu ya to kwane. Iyo chire. Alo. Engayo maguzi. Na uwa so irangoyo. Kita tama na uni south mugirango. Ndio. Elio ge draw it kwa libe kide maybe mugondo to kana ngwa be geteli so sororo. Ndiga affecti so gose no na moteraiga. Ligo kora birigo samba kujali kene kiyo gera tigaro koranje. Kambia. All right, asante sana. Ate mina chikura nililia ya masemo. Gose nanga ina liga koranje Isaya na Ruth Mongo wanya subu wangu. Na berigo iligo kore ndagereria ikera buna chinyeni iligo kora. Okay. Tuata ni non selective. Iligo tigali kende. Yebo. Kijana mkali mkarimu abolinga kerogwasi alirenga kyuko irige kakinga nanga kyuma yo chikolema. Ekerogwasi arilio geliga iligo kora 7 to 14 days kwa regasi yae. Ukuganya imitinye etatu pakene. Umae kulima. Okay. Asanta. Igo kijana mkali mkarimu habari ndio hiyo. Yatubuka teye moga iga enkayo mogusi halo. Enkayo mogusi halo. Na uwa soira. Nsimegete bitungwe aseke nyambi ne makongiro. Gyokoro kwa sole ngai tomanya ngaki gwetera sayo. Tamari sema ikoronga gutuka. Ikorongo na majiko una nata bana na yekwana lakini na maitenga ngurure ruti iyo mbia mono sana. Ngaki kwa boliri yao. Ebitungu ngongara ringe bitungu akasimegete ebinte bibyabugatira ngana umosi ari bitungu ngo birorande ngenjogeteiga. Osi ara se bitungu. Okay. Liogeli togo siara se bitungu. Ebitungu ebibiko ya. Liogoli bitungu likuburugere bitungu ndroro likurukunga oxen gold. Asa mange tigo mulimi watu akeresimi tomotebya manganande. Isaya na endo manyete igesonge kigwaji gukoranga nani select mutare kora bitebe kigusia kegonganga kigera bono bora nyole nani select wemba kagwetinga ki. Yani ndiligo chora kindi kyonsi kije kemelikero ogego samba pi. Bono. Nkibuga atiko chora. Nkibuga atiko chora. Tosi eliyo lita tosi ara sare plain. Ubiyo kemerete utete go samba uite. Igone eliyo prepare umugondo. Eliyo go prepare umugondo. Togo tanga nani selective. Ndiligo chora ligo sibikere gendo. Kila kitu. Na ligo burugera togo chitwa tanga selective. Ligo burugera lya sibiye gubieli ya butigere ndage. Bona eliyo bitungo likale go chaime. Eliyo chingende ndira eliyo bitumandro. Yes, tutakuja hapo. And since we working together na Kenagro imanyete ebiyonsi chinga kinjitoke omulimi anyara ko bagakumanya sinchira ya bene kigima twakorejiza cyarire bono tigankorega igangwacha kaliri karuma yoto kwamiriri ya Isaya watabanga men fast equality gatokore bono ga gato chakire Ruth igento kimoliro atabyo mulimi na kerokende you are closing remarks in chichi igongo tabyo mulimi nga kunangendrate bagendrate ku nyakubuliga mabuli apart from gukwandirio giria dry weed ekero bwate muchando ndibwens no kuburuga chingende na bintu bintu byons ekero bago contact chinambe cheito ntonyale ko batuko bakonya kwana 13 ndio 24 44 ndio 00 all right yeah Isaiah njege ntongo tebye mulimi ontegerete isiko galia tiga tweso migo kolige ntokurunga kilimo biashara ndio to kulimo bulimo bwago gosobulimi bwago okobanyale bakulima limo ndagera kubwate amaronga ngo chikorosio le faida umulimi onde bwensi ontegerete galia kerubwate muchando onde bwensi buno mo bisaru twatebire tuikera sti namba chito chesimi namba ya nere 07 999 428 52. All right. Asante sana. Umata bandombole bako bole nga kinole people. You know bintu binde na bako bole aiga. Tuamanya. In the people nimbwato morugi okoroku Naomi Kerubo. Yes. Yena ko na bako nyalika irulia baire. Yes. Ngage ruto ntotoro bokolekanu ekegera nitakire kire ndo kyabe kuburungi. Yeah, in the people.
nimbwato mugako kurukujo pondere kama Ndio. nande ninde n'abana batatu abagot sana bandenga abukoirire meli abumbi yole kigima na akire mbiye mono sana bobisa singincho yichinko na chingi yasema mbiye na nkaito mulimi onyori rubwaita asingincho yeliogeria drywood ndimusukie na nkayeteli ndio robyo bole misana sana nashukuru sana na baga na iria mayana ndio gachinga kichinde kero toranyorane ntogendere kumutieli umulimi asante sana yakoro kwa Ruth kama pamoja na Isaya Morata kuruasi company ya Kenagro Suppliers Limited na butu ngana barabuga se studio ya sema mbiye bono omotegerera bongo sobanga to chiandale kiagera umurobuli wigeti changangole na morode kombali shelika dot kadimbo na Professor Mamioro lakini neti gandara kuminyokia sejiduka ya second choko barango ira na gocha takuwa napiga kwa heri usicheze mbali. Nchini Gonde Mutwe asengencho na bankonyora chiduka cha Safaricom ando nsimi ya Kenya. Nchini Gonde Mutwe asengencho ngotumia Safaricom ejebwato mutandao 4G na 5G asencherejo bona bankonyara wake simi gose gotumia internet ntabwati tangu chinde chionsi. Nchini Gonde Mutwe asengencho nigonkonyora sobuororo chiachendi cha Safaricom aseigo na bonkonyara koruisia gose gotuma chibesa asobuororo. Nchini Gonde Mutwe ekiagera Safaricom nigeko ngaribaga na nyara kwenyorere simi aserigoririe nsekigima chia Neon Ultra asamangi tegerera Kisi FM asomoroberio mominchorimi kiraditu koria Jumatatu ikaditu koria Chuma gochakira chinsa 12 gwika chinsa 3 cha mambia erinde tokomanyia mangi. Teknoloji nigegenderete komenta asebona abantu abange bari digital ebengia KCB tirati wa maiga asebono yakorete iri app enyakigima eri kwena kyanko nyarori gwekorere bintu asobwange boni gatarira simunyare gutarire bengi erinde ko register kobe member ya KCB download app ya KCB kurwase Play Store yesimi yao tegerera Kisi FM asomoro buri mo minchorimi kirarito koria Jumatatu ikarito koria Chuma gochakira chinsa 12 gwika chinsa 3 cha mambia erinde tonyare gukomanyia mangi. KCB for people for better. Safi kabisa kine kintu kia Rose Muhando na kia kutokolero mwacho motegere na wikira mwango kolero mwaro wili mumicholi miri tukeligali Jumanne Super Tuesday tariki 2 Mutinyu mwaka 2025 sena agenda bobake mwanjo motegere ndakwira buno kokani kwa ukware na sabiro kwa bira buno monto tumira tukolia Kenya sakoro kirwanje kwa yo chakere 10 mambi wikanye kirengeke no kosemi ukomanye na boigo gokogokia agenda gotegere nkayo mugusiki CFM moroli wo chano iwege teacher hoyo rigoro gakoro kwa Nyasaye na inche gongoro kwa duo munyakerogo. Bye bye, tuonane kesho inshallah. Kisi FM enka yomugusi.
Gisi FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi. Aya na mangana maya aki CFM asenchera yobwenge bunakoretwa sore na Safaricom. Omutandao bw'echinguru o Safaricom noro mutandao bweka woboerania oyore Kenya ngima asekerengo kemerongo kianda na isano na ibere chinuguta isano na isato asemia. Yimineti buna tingo kwama aso wake simi gose gotumia internet. Safaricom popote ulipo. Mangana mayesi nchira yubunge chensa inye chebano mambio mwancho mwategereri sabano togo chakano roboti kurwasi kiumbi kyaba gavana aiga Kenya abagendrete kwa mirire bururu igetambukiro gye serikali enene kubagania ababe bagutumika umutandao usamangana digital kerba kugura gento kinde gyonsi mu rubiro manyikanite bana e-procurement bakona nabarike mangana maya bagavana bugwetera kiumbi kyabo bakorabo n'umunyakirwa bumuske Ahmed Abdullahi ngabagata babuno mu rubiro yu e-procurement tori gukora mirimo burunge na nigo bano bakubetererwa ko yotumia na igetambukirikyo nigo kerire mirubire mingi kwama buna bono kugura Mario Gacinya gitari kugura chimbusura se county kiri kigusira barimi gatiyo bakorera ibonde mu rubiro yu e-procurement nigo kugania bagavana kubeka mangana sinchire ya digital iguru yukora liya mabaga yemirimo ati serikali chichi county karba kona na chitenda no nyanekero bakurika abanyakonda ninchira bakobakana asumuruburu yu uringete kubwatia inchira chibese chichi serikali chichi county chigutume kwa. This is a system that's been piloted. He cannot do it through threats and intimidation and not solve the issues. And by the way, even as we speak in counties today, there is a system called the STEP by the World Bank. It's a procurement system for all World Bank projects. And it is working. And it's an e-procurement system. And I put a question to Mbadi. Refer me to one state agency, one department, one ministry, including his, where this thing has been adopted seamlessly and it's working. So that I can send these governors and their procurement officers to go and see how it's been done. It's none. We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement e-GPay until proper consultations, legal alignment and capacity building are undertaken. Serikali kuu na serikali za counties zina uwezo wa kuendesha mambo yao bila ya kuwa na ushirikiano wowote, na kwa hivyo tungetaka tuseme kama counties sisi hatuna shida na e-procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kwa sababu haifanyi kazi. Mugavana wa county ya Bomet Muski Hilary Barchoka mano yoringo mugavana wa county ya Bungoma Muski Wycliffe Wangamati ngabaro biri ko busubuke gambero ritkura rero gosomerwa mu muco yo kagirwa gukora ubukurumi yemega yababira bukubikwa byara buritwura igoro na gutangwa sigete ni kebanyanyimbo gya Kilimani mu muco munene Nairobi obotokubugukira rero Muski Barchoka nigakagirwa kano shilingi 1 milioni 2 ni gutaisano nemo no munyakonda gete asinjira y'ubututukano myaka ene ya itire aso Muski Wangamati nera kagire gutumika bisi ya yebo benago kurubu kurumi keraringa bisi buno mugavana we county ya Bungoma seta mweyemo. Rukoriro mwancho motegerera babatani aoni kubagendrete gwesokena kugikirio kungusana n'ugutindi uko abetego kwene kwigati abana boda boda imi mucho bosongo anene bari bagakorera obunjurira babase municipality mucho yo iguri ichi reflect ababonerete kubikasi bagatabona kibura buru icho nigo cyaretete asarene na buri tukurigoro kakwana nemesite amangana mayo mu bisansi kigambiro musubati alisosero igataburu na kibura buru ichi nigo cyarogeti bichembe asabana boda boda obo mucho bosongo asibana abasabira barayiba boda boda gukwanerana na kuyiwana iguru yerangi ichi reflect abana boda boda babonerete kubeka ibagari ukunya kongusana na na kutogo kolero mwancho motegereri mu gavana wa county ya Bomet Muski Hilary Barchoka mono Muski Wangamati yuru mugavana mukuru wa county ya Bungoma nigo watayari bekiwa sikigambiro kya Milimani sibagendrete ko somero mamocho yubukurumi ayu ababwatiraniti
yamana yande nogendere ko yenyora samangana maya aribusyo tire kanisano ni mocheta niriguri chensa inye chabona mambi na bunongo yakolera mangana maya sinchira yubwinge gretera nengoro kwa purity nyangweso omwerio bwa mang'ana maya asenchera y'obweng'e a KCFM bunaletwa sore na Safaricom popote ulipo. FM enka yomugusi. Manyagetingo minto umugusiga teba chakabwangu tureti wanchuka inkaninka iyananka KCFM nero inka jomugusi umwenche omotegererio KCFM nigo tokugwakera ng'ambia asogo tokore station ya enchore y'omogusi. Kisi redio bora kote nchini kitamba, burudani zimurua zote wanazotupatia, wakitupa burudani nasi twazikumbatia, wambea tu wape nini ili mwende ritaya. KCFM KCFM sasa ni moto tena wakuotea mbali. KCFM iyenero enka jomugusi.